Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onorá bekkún bála asón. Welcome to RYDR Learner. Aijjar video ibá bicí hás óibo hár uggwá refugee lai. Zodi one bidec zaibálla soón de óile ar resettlement óballa soón de óile third country more. Kintu onorár ekkán request, one full video ibáre saiba no thaniyaré. Ar RYDR Learner channel ibáre subscribe no gorón de óile please subscribe gorí lo, taki one endilla informative video in hámica fon. Toi añí onoré foila añár introduce goráballa saiyum. Añár nam óilde Karim, añí ekzon student, añí táki de India more. Topic óilde añárar hon manúic eligible de resettlement olla, hon manúicore resettle goré de UNHCR e. Toi aijja añára yián saiyum. Kiyólla buli hoilé añára refugee ar añára ehón hon ekkán decót aiyóre tákir, añárar dec more ki no de yíanolla, cánti nai de tolla, añárar security nai de yíanolla, añára arekkán decót aiyóre tákir. Toi ze decót añára tákir, hé decót añárar secure nai de, safety nai de, hétolla añára oinno ekkán decót zaiyóre, third country more zaiyóre permanent resident hísabe añára táibolla. Toi ki ki criteria asé de, ki ki uggwá refugee ttu ki ki criteria follow gorá fore de, honnúa eligible de resettlement goríbolla, honnúa resettlement óit fare de. Aiyó añára foila cúruttu sai ki eçé UNHCR or page more anctowán resettlement or criteria leikké. Te in criteria in oniyó UNHCR or page more zaiyóre nize sai fariba, in hono añí nize hoiyum de no. UNHCR or page ottún añí ze in sai baade onoráre hoóidde itar anctowán criteria leikké, anctowán criteria in more ki ki de híyan añára saiyum. Uggwá maincóttun e anctowán criteria r bútottun hono ekkán criteria more involve ówa foribó, mani ówa foribó. Tarfore manúic íba eligible óibo de resettlement olla. Toi eligible óibo de resettlement olla e criteria in hono uggwá, inor bútore zodi hono ekkán táke de óile. Number 1 ki hén hoó de óile, number 1 criteria legal and physical protection need. Uggwá maincóttun hono ekkán legal and protection or zorurot de óile. Suppose uggwá manúic íba nizor decót more tái no fare, íbattún arekkán decót more aá fuza foijjé, íba héçe safety no accíl de, secure no accíl de, íbar protection no accíl de tolla. Toi ze decót more aiccé, hé decót more yó íba héddur secure nai, safety nai, ar íbare hon, íbare loiyaré, íbar group íbare loiyaré, héçe ze decót more government asé, hé decór government e immediately hono ekkán eggúa faisala lodde return goríbolla decót more, otóba héçe hé eggúa decót more yó eggúa secure nai, future more eggúa lai risk asé. Toi yián more UNHCR e eggúa ki gorí fare, number 1 criteria mozin UNHCR e eggúa resettlement gorí fare third country more. Gorí fare, okay? Kintu yián sure no, yián tará criteria 1 more leikké de, ki ki criteria asé añí yián hoóidde. Mani endilla no de ki onor zodi criteria ibá more asé de onor resettlement ói zaibo, endilla no. Kintu ki ki criteria asé de añí yián hoóir. Number 2, number 2 more hoódde survivor of violence and torture. Uggwá manúic hono ekkán zodi violence or, hono ekkán zodi zulumor ar torture or zodi perecanir zodi cíkar ódde óile manúic híbare yó resettlement gorá za. For example, ze decót more manúic uggwá tákir, ze decót more refugee híba asé, hé decór zodi, híbar zodi hono ekkán zulum soler dec yíanor more, toi híbare resettlement gorá za 2 more. Number 3, number 3 more hoódde medical needs, mani híba zodi ze decót more táker hé decót more zodi hono ekkán medical support no fadde óile, hé decót more híbar biyaram yián zodi thík gorit no faredde óile, híbare oinno ekkán third country more ki gorit fare? Resettlement gorá zait fare. Number 4, women at risk. Uggwá maiyafua zodi, maiyafua uggwá zodi otóba women uggwá zodi hono ekkán zodi risk more asé de óile, hono ekkán violence or, hono ekkán torture or, eggúar zanor hótara, hono ekkán zodi safety, íba zodi safety nai de óile, risk more asé de óile, unsafe ódde óile, híbare yó resettlement gorá zait fare. Number 5, family reunification. Family reunification yián óilde uggwá, onora zano, suppose uggwá husband, uggwá zamai, híba oinno ekkán decót more zaiyóre ham gorér, íba e decót more nai, íba táke ma family asé de ar decót more, híba táke de oinno ekkán third country more zaiyóre íba ham gorér. Toi híyan more híba zennó, íbar husband, íba uggwá zamai zennó baire ham gorér, otóba family r ze hono uggwá member baire ham gorér, toi híba híyan more saá de ki añár family oinno ekkán, añár home country more asé, añí híbare añár country more aníbolla sai, añí ze decót more ham goríbolla sai, kintu zamai ki permanent resident. Toi híbaye, íbare mani híbaye sponsor diyóre tarar family re loi zait fare. Yián óilde family reunification. Number 6, child and adolescent. Zara child and adolescent, yián óilde set criteria no, But yián óilde uggúa fuaindor otóba adolescent mani 10 bosór loi ar 9 bosór zará asé tarár hoódde eriya. Toi tarár zodi interest mozin, tarár best interest mozin, taráre resettlement or lai approach gorá za. Number 7, elder refugee. Elder refugee more refugee zará bout bosór dóri refugee boniyaré aiyér, bout bosór dóri refugee status more asé, bout bosór dóri refugee boniyaré tákiyaré aiyér, toi tarár bout kissú situation ore sai baade, ítar economic livelihood, tarfore íba safety asé né nai, zaha yián more security asé né nai, protection asé né nai, human rights or hono ullonghon ónne nor, sob kissú deki baade manúic íba ze zaga more asé, hé zaga more sob kissú sai baade, tarfore manúic íbare ki gorá za, resettlement gorá za. Kintu bout kissú situation íbar, íba solodde halot situation bekkún sai baade UNHCR approach goré de resettlement or lai. Number 8, lack of local integration prospect. Yián óilde, suppose uggúa manúic nizor decór more, ze home country, uggúar home country more security nai diyé tolla, safety nai diyé tolla, uggúare violence ódde tolla, torture ódde tolla, uggúar rights or ullonghon ódde yián lai, to manúic íbaye hé decóttun oinno ekkán decór more aiyaré táke, hé uggúa safety lai, ar hé uggúa hé decór more aiyaré nize nizor gór bari banai fele, ar hé uggúa hé cúndor gorí táke. To hé uggúa yián sai de héçe citizen or faida uthaibolla, hé decór more cúndor gorí táibolla. To yiáno zodi lack of local integration zodi homi ódde óile, híbare resettlement gorá zait fare, UNHCR resettlement or eight criteria mozin. Te acá gorí onora bála gori buzí faijjó ki ki criteria asé de, uggúa manúic eligible óibolla resettlement or, uggúa manúic resettlement goríbolla UNHCR e manúic uggúar bútore ki ki saá de, ki ki táa fore de. E criteria, añcthuán criteria inor bútottu zodi one zodi ekkán criteria more zodi asón de óile, yáni one resettlement or bútore eligible asón. Toi onottú inor bútore honó ekkán zodi one zodi tákon de óile one resettlement or bútore eligible asón. Toi acá gorí one bála gorí buzí faijjó buli, ar zodi honó ekkán doubt ódde óile please one comment goríba. Ar video ibare becittú beci share goró, taki oinno uggúa báiye information in fa. Ar onottú zodi topic ibar related honó doubt táke de óile one comment gorí fariba. Ar criteria 1 ottú loi aró 8 foijjonto criteria zin asé, hér bútore one hon criteria more asón de híyan one comment gorí ar zanaiba. Please, añí entezar goríyum onor comment or lai. Thank you, onorare eddur foijjonto video ibare continue saibolla. Ar onottú zodi honó topic or video saite mone ódde óile one híyano comment gorí ar zanait fariba. Añí onolla next time video híbare aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.